Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Chers frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la lumière de notre Seigneur Jésus-Christ rayonnent sur vous en ce nouveau matin. Bienvenue sur Prière quotidienne matin au soir, votre lieu de rencontre quotidien avec la parole vivante et la prière fervente. Le matin est un cadeau précieux de Dieu. Une page blanche où sa grâce peut écrire de nouvelles bénédictions dans nos vies. C'est un moment où le ciel s'ouvre pour écouter nos supplications, pour renouveler nos forces et pour nous envelopper de sa protection. Le psaume 118, verset 24 nous rappelle « Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Peu importe les tempêtes de la veille, ce matin est un recommencement. Le Seigneur nous donne la vie, la santé et l'opportunité de marcher sous son regard bienveillant. Alors, mettons nos pensées en ordre, élevons nos voix et nos cœurs, et commençons cette journée dans la paix, la foi et la reconnaissance. Ensemble, laissons cette prière être la clé qui ouvre toutes les portes de bénédiction que Dieu a préparées pour nous aujourd'hui. Seigneur Jésus-Christ, dès les premiers souffles de cette matinée encore silencieuse, je m'approche de ton trône avec respect et révérence, déposant tout ce que je suis, tout ce que j'ai, et tout ce que je traverse sous le voile sacré de ton sang précieux, ce sang qui crie plus fort que celui d'Abel, ce sang qui parle en ma faveur, qui me défend, me purifie et me couvre de la tête aux pieds. Je ne veux rien commencer aujourd'hui sans m'être d'abord plongé dans la puissance vivante de ton sang, Seigneur, car je sais qu'il est un rempart contre le danger. Un bouclier contre les flèches enflammées de l'ennemi, une muraille infranchissable pour toute entité ténébreuse et une barrière invisible mais indestructible autour de moi, de ma maison, de mon esprit, de ma paix, de mes projets et de tout ce que tu as placé entre mes mains. J'implore la puissance de ton sang dans mon esprit, afin qu'aucune pensée étrangère, aucune suggestion malveillante, aucun souvenir douloureux, aucune attaque mentale ne puisse percer cette barrière de sainteté que ton sacrifice a élevée pour moi. Et je proclame qu'en ce matin, ma pensée est sanctifiée, mon âme est protégée, et mon cœur est sécurisé par l'amour coulant de ton sang éternel. Seigneur, que ton sang soit comme une couverture invisible sur mon chemin, que chaque pas que je fais soit baigné dans cette onction protectrice, que là où je passe, toute présence maléfique recule, que tout piège caché se révèle et se dissout, que toute conspiration planifiée durant la nuit soit frappée de confusion, et que tout agent du mal se heurte violemment à la puissance de ton sang versé pour ma victoire. Je te supplie, Seigneur Jésus, par ton sang glorieux, d'effacer tout décret prononcé contre moi dans l'invisible, toute malédiction ancienne, toute parole méchante, tout vœu funeste ou alliance occulte faite sans mon consentement. Car ton sang est l'encre de la nouvelle alliance, l'alliance du pardon, de la restauration et de la protection totale contre toute injustice visible ou cachée. Je te confie ma santé physique, émotionnelle et spirituelle, et je te demande de plonger chaque cellule de mon corps dans ton sang purificateur. Qu'aucune maladie, aucun poison spirituel, aucune flèche empoisonnée de l'ennemi ne puisse demeurer en moi. Car ton sang est vie, guérison, régénération et sanctification totale, et je le reçois ce matin comme mon vaccin céleste contre tout mal. Que le sang de Jésus-Christ recouvre les portes et les fenêtres de ma maison, qu'il scelle l'atmosphère de mon habitation, qu'il sanctifie l'air que je respire, les objets que je touche, les paroles que je prononce, et qu'il soit une sentinelle permanente, une sentinelle silencieuse mais puissante, empêchant toute intrusion démoniaque dans mon foyer, dans mon sommeil ou dans mes relations. Seigneur, je proclame que là où le sang de Jésus est invoqué, les ténèbres reculent, les chaînes se brisent, les forteresses tombent, les sorciers tremblent, les malédictions se renversent, les accusations sont annulées, et la paix de Dieu règne souverainement. C'est pourquoi ce matin, je ne me contente pas de te prier, je me couvre, je m'enveloppe, je me cache, je m'immerge entièrement dans ton sang vivant et actif.
Je refuse de sortir dans cette journée sans cette armure divine, car je sais que les combats qui m'attendent ne sont pas que physiques mais spirituels, et que les dangers ne viennent pas seulement de ce que je vois, mais surtout de ce que je ne vois pas. Alors je m'aligne, Seigneur, avec ton sacrifice parfait. Je me soumets à ton autorité céleste, et je te supplie de faire de mon être entier un territoire inaccessible à l'ennemi par le pouvoir du sang de l'agneau. Je te supplie également, Seigneur, d'étendre cette couverture à ma famille, à mes enfants, à mes proches, à toute personne que tu as liée à ma destinée, que nul ne soit exposé à la fureur de l'ennemi. Que nul ne tombe dans les pièges du malin, que nul ne soit la cible d'une attaque préméditée, car ton sang est suffisant pour tous, ton sang est abondant, ton sang est efficace aujourd'hui, comme il l'était hier et comme il le sera pour l'éternité. Seigneur Jésus, souviens-toi de moi aujourd'hui comme tu t'es souvenu de la veuve, du centenier, de la femme au flux de sang, de Bartimée et de tous ceux qui ont crié vers toi avec foi. Car moi aussi je crie, non pas avec mes forces, mais avec la certitude que ton sang parle pour moi dans les lieux élevés, dans les tribunaux célestes, dans les champs de bataille spirituels et dans tous les endroits où l'on complote contre mon âme. Et je te remercie, mon Sauveur, pour ton sang qui ne faillit pas, ton sang qui ne vieillit pas, ton sang qui ne s'évapore pas, ton sang qui agit même lorsque je dors, même lorsque je suis faible, même lorsque je ne sais pas prier, ton sang qui me garde, qui me restaure, qui me rend victorieux, même face aux choses les plus ténébreuses de ce monde. Seigneur, je te remercie pour le sacrifice suprême de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, qui a versé son sang pour moi sur la croix du Calvaire. Par ce sang, je suis racheté, purifié et sanctifié. Par ce sang, j'ai accès à ta présence et je peux me tenir devant toi sans condamnation. Ce matin, Seigneur, je te demande de couvrir chaque aspect de ma vie avec ce sang précieux, qui est ma protection, ma guérison et ma rédemption. Je commence cette prière en proclamant que le sang de Jésus-Christ me protège de tout mal. Je proclame que ce sang me couvre des pieds à la tête, me protégeant contre les attaques visibles et invisibles, contre les plans de l'ennemi et contre tout ce qui pourrait nuire à mon corps, à mon esprit ou à mon âme. Seigneur, je te demande de fortifier cette protection, de rendre cette couverture impénétrable et de me garder en sécurité tout au long de cette journée. Seigneur, je te confie chaque moment de cette journée, chaque décision que je prendrai, chaque interaction que j'aurai, chaque chemin que je suivrai, que le sang de Jésus soit sur moi comme un bouclier invincible, me gardant dans ta paix parfaite. Que ce sang repousse les ténèbres, qu'il éloigne toute forme de mal et qu'il attire ta lumière divine dans chaque recoin de ma vie. Tu es le Dieu de toute création, le Seigneur de l'univers, et c'est à toi que j'adresse cette prière. Seigneur, alors que ce nouveau jour se lève, je te demande de faire de cette journée un havre de protection, non seulement pour moi, mais aussi pour ma famille, mes amis et tous ceux qui me sont chers. Je t'invite à être notre refuge, notre bouclier, notre forteresse imprenable contre tout danger, visible ou invisible. Seigneur, je reconnais que sans ta protection, je suis vulnérable aux attaques du mal, aux pièges de l'ennemi et aux défis de ce monde. Mais avec toi à mes côtés, je sais que je suis en sécurité, car tu es celui qui garde, qui veille et qui défend. Ta parole dit dans le psaume 91 que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ce matin, je choisis de demeurer sous ton abri, Seigneur, et je te demande de me couvrir de tes ailes protectrices. Ô Dieu, fais de cette journée un havre de protection contre toute forme de mal. Que chaque pas que je fais, chaque décision que je prends, chaque parole que je prononce soit guidée par ta sagesse et entourée de ta protection. Garde-moi des dangers de la route, des accidents, des maladies et de toute forme de malheur. Que ta main puissante me soutienne et me conduise sur le chemin de la sécurité.
Je te demande également de protéger mon esprit, Seigneur, que toute pensée négative, tout doute, toute peur soit chassée loin de moi, que mon esprit soit rempli de ta paix, de ta joie et de ta confiance. Protège-moi des attaques spirituelles, des tentations, des distractions qui pourraient m'éloigner de toi. Garde mon cœur pur, Seigneur, et fixe mes pensées sur ce qui est vrai, noble, juste, pur, aimable et digne de louange. Seigneur, je te confie aussi ma famille et mes proches. Que cette journée soit pour eux aussi un havre de protection. Garde-les en sécurité où qu'ils soient. Protège-les de tout danger et remplis leur journée de ta paix et de ta présence. Que chaque membre de ma famille soit entouré de tes anges, veillant sur eux, les guidant, les protégeant. Que leur cœur soit rempli de ta paix et que leur esprit soit ancré dans ta vérité. Je te prie également pour mes amis, mes collègues et tous ceux avec qui je suis en contact aujourd'hui. Que ta protection soit sur eux aussi, Seigneur. Que leur journée soit bénie, protégée et guidée par ta main puissante. Que chacun d'eux ressente ta présence et trouve refuge en toi. Que nos relations soient marquées par ta paix, par l'amour et par la compréhension mutuelle. Seigneur, je ne te demande pas seulement de protéger cette journée, mais aussi les jours à venir. Que chaque jour de ma vie soit un havre de protection, entouré de ta grâce et de ta miséricorde. Que chaque matin je puisse me réveiller avec la certitude que tu es avec moi, que tu me guides, que tu me protèges. Que chaque nuit je puisse dormir en paix, sachant que tu veilles sur moi et sur ceux que j'aime. Tu es le Dieu de toute création, le Seigneur des seigneurs, le Roi des rois. Rien n'est impossible pour toi, et je mets toute ma confiance en toi pour me protéger, pour me guider et pour me bénir. Je sais que tu es fidèle, que tu es juste et que tu es plein de compassion. Je sais que tu réponds aux prières de tes enfants, et je te remercie d'avance pour la protection que tu vas accorder aujourd'hui et pour les jours à venir. Seigneur, je te prie aussi de me donner la sagesse pour naviguer dans cette journée, que je puisse discerner ce qui est bon et juste, que je puisse éviter les pièges de l'ennemi et que je puisse marcher avec intégrité et droiture. Que ta parole soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier, me guidant dans chaque décision, dans chaque interaction, dans chaque moment de cette journée. Je te demande également de remplir cette journée de ta présence, Seigneur. Que tout ce que je fais soit pour ta gloire, que chaque parole que je prononce soit imprégnée de ta grâce, que chaque action que j'entreprends soit guidée par ton amour. Que cette journée soit un reflet de ta bonté, de ta miséricorde et de ta justice. Que ceux qui me croisent aujourd'hui puissent voir ta lumière en moi et être attirés par ta présence. Seigneur, je te rends grâce pour toutes les bénédictions que tu as déjà accordées dans ma vie. Je te remercie pour ta fidélité, pour ta protection, pour ta provision. Je te remercie pour chaque jour où tu m'as gardé en sécurité, où tu m'as guidé, où tu m'as béni. Je te remercie pour ta grâce qui me soutient, pour ton amour qui ne faillit jamais, pour ta paix qui surpasse toute intelligence. Je te prie, Seigneur, de continuer à me protéger, de continuer à me guider, de continuer à me bénir. Que chaque jour de ma vie soit un témoignage de ta fidélité, de ta bonté et de ta grâce. Que je puisse marcher dans ta vérité, vivre dans ta lumière et être un instrument de ta paix dans ce monde. Je prie pour ma famille, Seigneur, que le sang de Jésus-Christ les couvre également, où qu'ils soient, quoi qu'ils fassent. Protège-les, guide-les, bénis-les, que chaque membre de ma famille soit entouré de ta protection divine et que rien ne puisse les toucher, les blesser ou les éloigner de ta volonté parfaite. Je te demande de les garder sous ta garde vigilante, Seigneur, et de les remplir de ta paix, de ta joie et de ton amour. Seigneur, je te prie aussi pour mon travail, pour mes finances, pour mes projets. Que tout ce que je fais soit sous la couverture du sang de Jésus. Que ce sang protège mes efforts, qu'il bénisse mes initiatives, qu'il ouvre les portes de la prospérité et de la réussite. Que tout ce que j'entreprends soit dirigé par ta sagesse et soutenu par ta grâce.
Que le sang de Jésus-Christ soit ma garantie de succès, ma source de bénédiction et mon rempart contre l'échec et la déception. Je te demande également, Seigneur, de couvrir mes pensées et mes paroles du sang de Jésus. Que chaque pensée soit capturée par ta vérité, que chaque parole soit imprégnée de ta sagesse et de ta grâce, que le sang de Jésus-Christ purifie mon esprit, qu'il éloigne toute pensée négative, tout doute, toute peur, et qu'il me remplisse de ta paix, de ta joie et de ta confiance. Je prie pour ceux qui m'entourent, Seigneur, pour mes amis, mes collègues, ma communauté, que le sang de Jésus-Christ les couvre également, que ce sang les protège, les guide, les bénisse. Que chaque personne avec qui je suis en contact aujourd'hui soit touchée par ta grâce, qu'elle ressente ta présence et qu'elle soit bénie par cette couverture divine. Que le sang de Jésus-Christ soit pour eux une source de guérison, de réconfort et de protection. Seigneur, je proclame que par le sang de Jésus, je suis libre. Libre du péché, libre de la condamnation, libre de la peur, libre de l'oppression. Je proclame que ce sang me purifie, qu'il me sanctifie, qu'il me justifie. Par ce sang, je suis une nouvelle créature, lavée, restaurée et renouvelée. Je te remercie, Seigneur, pour cette liberté, pour cette purification, pour cette nouvelle vie que j'ai en Christ. Je te demande aussi, Seigneur, de couvrir ma maison du sang de Jésus, que chaque pièce, chaque recoin, chaque mur soit imprégné de ta présence divine. Que le sang de Jésus-Christ éloigne toute forme de mal, de discorde, de tension, et qu'il remplisse ma maison de ta paix, de ton amour et de ta lumière. Que ma maison soit un sanctuaire de ta gloire, un lieu de repos, de réconfort et de communion avec toi. Seigneur, je prie pour les malades, pour ceux qui souffrent, pour ceux qui sont dans la douleur. Que le sang de Jésus-Christ les couvre et les guérisse. Que ce sang leur apporte soulagement, réconfort et restauration. Que par ce sang, ils soient libérés de toute maladie, de toute douleur, de toute souffrance. Que le sang de Jésus soit pour eux une source de guérison miraculeuse, de délivrance et de force renouvelée. Je prie pour ceux qui sont dans le besoin, Seigneur, pour ceux qui sont dans la pauvreté, dans le manque, dans la détresse. Que le sang de Jésus-Christ les couvre et les bénisse. Que ce sang ouvre les portes de la provision, qu'il attire ta faveur divine, qu'il remplisse leur vie de tes bénédictions. Que par ce sang, ils soient libérés de la pauvreté du manque et qu'ils expérimentent ta prospérité, ta provision et ta bonté. Seigneur, je sais que tu es le gardien de ma vie, le refuge dans lequel je peux toujours trouver protection. Alors que je me prépare à affronter cette journée, je te prie de poser ta main puissante sur moi et de me garder en sécurité dans tout ce que je vais entreprendre. Entoure-moi de ta présence, Seigneur, et couvre-moi de tes ailes protectrices. Que chaque pas que je fais soit guidé par ta sagesse, que chaque décision que je prends soit inspirée par ta volonté. Protège-moi des dangers visibles et invisibles. Éloigne de moi tout mal et toute tentation. Que ta lumière éclaire mon chemin et que ta paix remplisse mon cœur. Seigneur, sécurise cette journée en éloignant toute forme de mal, de maladie, d'accident ou d'incertitude. Garde-moi de toute attaque de l'ennemi, de toute influence néfaste et de toute situation qui pourrait me détourner de ta présence. Que ta protection soit comme un bouclier autour de moi, me gardant dans ta paix parfaite. Je te prie aussi pour ceux que j'aime, Seigneur. Sécurise leur journée également, protège-les et guide-les tout au long de cette journée. Que ta main bienveillante soit sur eux, les gardant en sécurité et les bénissant dans tout ce qu'ils entreprennent. Je te remercie, Seigneur, pour le pouvoir du sang de Jésus-Christ. Je te remercie pour ta puissance, pour ta protection, pour ta guérison, pour ta rédemption. Je te remercie parce que je sais que ce sang me couvre, qu'il me protège, qu'il me bénit. Je te remercie parce que je sais que par ce sang, je suis en sécurité, je suis aimé, je suis béni. Seigneur, je te prie de continuer à me guider, à me protéger, à me bénir. Que chaque jour je sois conscient de cette couverture divine, que chaque jour je marche dans ta protection, que chaque jour je vive sous la puissance du sang de Jésus-Christ.
Que ce sang soit ma force, mon refuge, mon abri. Je te loue, Seigneur, je te glorifie, je te rends grâce pour tout ce que tu fais dans ma vie. Que ton nom soit exalté, que ta gloire soit manifestée, que ta volonté soit accomplie dans ma vie. Que le sang de Jésus soit ma bannière, mon chant de victoire, mon témoignage de ta fidélité. Merci, Seigneur, pour cette couverture divine. Merci pour ta protection, pour ta grâce, pour ta bénédiction. Merci pour le sang de Jésus-Christ, qui est mon assurance, ma sécurité, ma vie. Je te rends gloire, Seigneur, je te bénis, je te célèbre. Que ton nom soit loué aujourd'hui et pour toujours. Amen. Alors que nous concluons notre prière, je vous invite à plonger dans la lecture du psaume 22. Prenons le temps de le lire 7 fois. Pourquoi 7 fois? Parce que le chiffre 7 est un chiffre sacré, rempli de signification dans les Écritures. Il symbolise la perfection divine, la plénitude et l'accomplissement de l'œuvre de Dieu. En répétant cette lecture, nous invoquons la perfection et la bénédiction de Dieu sur nos vies. Nous nous ancrons dans sa parole et nous ouvrons nos cœurs à sa puissance transformatrice. Que chaque lecture vous rapproche davantage de la présence de Dieu et que la profondeur de ce psaume résonne dans votre âme, vous apportant réconfort, force et guérison. Laissez le chiffre 7 vous rappeler la fidélité de Dieu et sa promesse d'accomplir pleinement tout ce qu'il a commencé en vous. Prenez ce moment sacré pour méditer sur chaque mot, chaque verset, et laissez la vérité de ce psaume s'imprégner dans votre esprit et votre cœur. Que cette pratique vous fortifie et vous bénisse aujourd'hui et tous les jours à venir. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient. Oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel.
Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es. Je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel,
tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée, protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'il se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée, protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait.
Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens. Délivre-moi de la gueule du lion. Préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es. Je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus.
Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée, protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui, tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères, quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Tu restes loin, tu ne viens pas me secourir malgré toutes mes plaintes. Mon Dieu, le jour j'appelle, mais tu ne réponds pas. La nuit je crie, sans trouver de repos. Pourtant tu es le Saint, qui siège sur ton trône, au milieu des louanges d'Israël. En toi déjà, nos pères se confiaient, oui, ils comptaient sur toi, et tu les délivrais. Lorsqu'ils criaient à toi, ils étaient délivrés. Lorsqu'ils comptaient sur toi, ils n'étaient pas déçus. Mais moi, je suis un ver, je ne suis plus un homme. Tout le monde m'insulte, le peuple me méprise. Ceux qui me voient se rient de moi. Tous, ils ricanent en secouant la tête. Ils se confient en l'Éternel? Eh bien que maintenant l'Éternel le délivre. Puisqu'il trouve en lui son plaisir, qu'il le libère donc. Toi, tu m'as fait sortir du ventre maternel, tu m'as mis en sécurité sur le sein de ma mère. Dès mon jeune âge, j'ai été placé sous ta garde. Dès avant ma naissance, tu es mon Dieu. Ne reste pas si loin de moi, car le danger est proche, et il n'y a personne qui vienne pour m'aider. De nombreux taureaux m'environnent. Ces fortes bêtes du bassan sont tout autour de moi. Ils ouvrent largement leur gueule contre moi. Ils sont comme un lion qui rugit et déchire. Je suis comme une eau qui s'écoule, et tous mes os sont disloqués. Mon cœur est pareil à la cire, on dirait qu'ils se fond en moi. Ma force est desséchée comme un tesson d'argile, ma langue colle à mon palais, tu me fais retourner à la poussière de la mort. Des hordes de chiens m'environnent, la meute des méchants m'assaille. Ils ont percé mes mains, mes pieds, je pourrais compter tous mes os. Ils me regardent, ils me toisent, ils se partagent mes habits et tirent au sort ma tunique. Mais toi, ô Éternel, ne reste pas si loin. Ô toi, ma force, viens en hâte à mon aide. Délivre ma vie de l'épée. Protège-moi de la fureur des chiens, délivre-moi de la gueule du lion, préserve-moi des cornes des taureaux. Oui,
Tu m'as répondu. Je proclamerai à mes frères quel Dieu tu es, je te louerai dans l'assemblée. Vous tous qui craignez l'Éternel, célébrez-le. Descendants de Jacob, glorifiez-le. Descendants d'Israël, redoutez-le. Il n'a ni mépris ni dédain pour le pauvre dans l'affliction. Il n'a pas détourné son regard loin de lui. Non, il a écouté l'appel à l'aide qui lui lançait. Grâce à toi, je te loue dans la grande assemblée, j'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Que les malheureux mangent et qu'ils soient rassasiés. Oui, qu'ils louent l'Éternel, ceux qui vivent pour lui. Que votre vie dure toujours. Aux confins de la terre, tous les peuples du monde se souviendront de l'Éternel. Tous, ils se tourneront vers lui, et toutes les peuplades se prosterneront devant lui. Car l'Éternel est roi, et il domine sur les peuples. Tous les grands de la terre mangeront et l'adoreront, et ceux qui s'en vont vers la tombe, ceux dont la vie décline, se prosterneront devant lui. Leur postérité, à son tour, servira l'Éternel, et parlera de lui à la génération qui viendra après elle. Ils proclameront sa justice, et ils annonceront au peuple qui va naître ce qu'a fait l'Éternel.